Arkanor zominor bútore hara asé? Ar tonzim ziín asé, iínor hálot ki? Eddúr óile ottó. Kúa bát hái laf nái, mone mone mon kala hái laf nái. Yurop boiyó goi, Amerikat boiyó goi, Malaysiat boiyó goi biçók, Saudi Arob boiyó goi, ze zeçé boibá boiyó goi. Biyagune kissú jozbati hotá hoibó, añárattú decán nái, Arkan nái, yián luwa foribó, mara foribó, ar honó rasta nái. Duniyair honó duarot gúrileyó ham noór, kiyá Folostinore mariyóre hótom gorí félar. Israile, Yuhúdi ókkole eçe help gorédde, Amerikaye, te añára Ruáingga mozolum hár duarot duñriyum. Ente hondilla hotá asé toó. Te ehón hotá óiye dé, zará biçók tiçók boibá, bibinno decót boiyó, yá muháiyamot boiyó, Arkanor bútore boiyó, zeçé boibá boiyó, hammán harar fúañra eçé goríba. Tuáñra dui sair zon, ar uggúa nuwa goríyore. Náki math moidanor moiddé faáror zoñlot gañriyóre zará boiccé, cóinkaiyó hom ók, 500 ók, 1000 ók, 2000 ók, yá tarár hísab moto 10,000 ók, ba tarár tonzimor moiddé biyagunor rulor uore asé dé endilla 800 ók, 500 ók, 400 ók. Example ekkán mesal. Te ebar ar hodún zudi mazóde kissú ulama ól, kissú mastor ól, kissú dhaktor ól, yá kissú manúic ól zudi boiyóre ekkán ham goródde óile, Arkan luwa foribó, fúana sinta ba kúa bát háfan goríyore, hámaka luwa foribó, jozbati hotábattára hoilé, uá boyan keén óiye? Hotá céce nohoibó na, moloi sábe hoibó, mufti sáb, muhaddes sábe, yá mas sábe, mastor sábe, yá kissú buzé dé maincé, uá azi añí hotá hoiyí, boiçókot hotá hoiyí, keén óiye? Keén óiye? Tui hoto cúndor óiye uá. Eddúra. Mató na. Hamor mosola hoçé, mosolar hól honnot? Mosolar hól óiye dé Arkanor zominor bútore hará asé, gañriyóre hará boiccé, ítarar loi zugazug gorí baade tuñí háraf buijjó, yá tuñí nogorór, ba tuáñttú gorá foribó dé hammán ítara, ítarau asé, tuáñra bakigún zoma óiyore tarár loi rilecóne somporko ói, ed ói eçe fúañre zomi zogói. Iqtadaitu bihazal imam. Zomaat soler. Are bái, zomaat soler. Sáni zomaat soler dé thaimor moiddé areggúa zomaat kibábe goríba? Zomaat hótom óiye, areggúa zomaat gorí faribá mosjidor moiddé. Mosjidor zomaat soler, imam sáb Allahu Akbar, muazzin ekamot diyé, azan ói giyé, ekamot diyé, imam sáb Allahu Akbar hoiyé. Zomaat soler, zomaat soler. Tuñí eçe zomaat soler dé thaimot sura kerat forer, ítara ki nam zani solam firaibó, yar agottú zomaat soler dé thaimor moiddé tuñí areggúa zomaat gorí eçe uzor bazor gorón. Yián ki rul, sistem, nezam, náki bisringkola? Náki fosad? Mato, náki ekkán nuwa hoziya? Hé beça, tor nomaz noór, tura zomaat tiya nomaz foródde noóibo, mosjidot añára hodún indi foródde noóibo náki en? Náki zomaat ibá hótom óile areggúa goríbo dé en? Ehón Arkanor zominor moiddé iqtadaitu bihazal imam hoi, jihador mosala ziyán asé, yíanor moiddé beggún iqtida goríyore zomaat soler. Ehón eçe zudi muháiyamot, yá Malaysiat, Saudi Arabot, Yurupot, Amerikat, Kanada, bibinno decór moiddé ba muháiyamor ar giya kemfor bútore, Arkanor bútore honó ekkán mojlis boi, cura boi, en ten goríyore, ikká tikká goríyore añára goijjum. Zomaat tó eçe soler, tui areggúa hoilla sáni zomaat goillí hoó. Bekum no? Zomaat ibá honó hótom ói giyé né? No. Tóile eçe ódde imam ó imamoti gorér, muktodiye ekamot diyé, muktodi ódde asé yó, zomaat sobbondi ói soler ó. Ebar ar hodúne zaiyóre zudi hoódde no, añí uggúa goijjum, añí uggúa imam sáb, añí eçe zomaat uggúa goijjum dé, sáni zomaat. Tó sáni zomaat goríbolla zomaat ibá hótom né? No. Tóile tuñí eçe areggúa sáni zomaat hoiyóre abar ódde zomaat soler dé thaimor uore zomaat areggúa gorón mani yián fosad, te zong ana, hoziya ana. Maro na, mato na. Yián tó zalem buddí ki, yián tó en no deki, yián tó beggún zoma ói gora foré dé ham. Yián tó enferadi no, yián ejtemai, ejtemai hamolla eçe zomaat soler, zomaat ibar uore sobbondi ói no ói giyó. Noór, noói bade zudi hoódde zaga zaga añára hodún, añára hodún, ikká tikká boiçók toiçók boiyóre ikká tikká yián tó fosad ói fitna óibo. Tóile zomaat ziba soler, ibar uore sobbondi ói. Sahe muháiyamot boiçók buli boiyó goi, zeçé boiçók buli boiçók boi bade ódde duibálla sobbondi ói goi. Kiyá ibá, eçe zomaat uggúa soler, jihadi zomaat uggúa soler, Hamasor zomaat soler Arkanor bútore. Allah subhanahu wa taala tamam bái aindóre buziyóre amol goríbar toufik douk. Hotágan buzí faijjí né? Náki ene kissúkkon boite bade añára hodún manúic jozbati hotábattára hoiyí, moloi sábe, muhaddes sábe, mufti sábe hotá hoiyí, yá mas sábe uggúa hotá hoiyí, hotá hoi bade lecture keén óiye? Boktobbo keén óiye? Beci jozbati hotá hoiyí, sokúttu faní uddú aiccé. Ham óibo né náki kúa bátor nani? Mato na, bát górot futti, ar rati uggúa kúa bát háite giyé mone óibo. Ki ki? Allah pake boyan formar. Bismillahir Rahmanir Rahim. يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. Sówan zinis ki ki? Ek nombor, Allah pake tarare muhábbot goríbo. Dui nombor, tará Allaré muhábbot goríbo. Allah pake muhábbot goron mani Allah pake taráre rohóm ar doya goríbo. Hedayotor rastar moidde taráre Allah pake aníbo. Ei ze zará ARSA, ítara nizor jaannan kurban goríbolla zominot zai faijjé de yían Allah pakor bicéc meherbani, Allaye muhábbot goijjé de zinis yían fagi. Dui nombor, tará Allaré muhábbot goré. Tóile ARSA zará Arkanor zominot mehénot gorér, ítara zodi Allaré muhábbot no goittó, Allaré muhábbot goron mani córiyotor pabon on. Allar waid, hókum, amor ziyán asé, yían manon, Allaré dhoron. Yían Allaré muhábbot. Tó ei ze Allar hókum ziyán, yían zodi tará no maintó, tóile zominot az foijjonto tará táiyo no faittó. Kiyá? Ze háre millote ducmoni goijjé. Zebábe Yohúd Nasarar forma jasus ól, tabbe óle zebábe ducmoni goijjé, ek saidottú zalem Buddhist gorment, ar ek saidottú Mogbagi, ar ek saidottú mukhalefin, ar ek saidottú bibinno Rohingyar organization, zattú zondilla gorí faijjé, bibinno decóttu óite cúru gorí, engorí ARSA loi birodita goijjé. Kintu ARSA gorór dun otó hodún manúic, ítara otó bibinno decót zaiyóre, Malaysia, Yurop, Amerika, Kanada, Saudi Arob zaiyóre aram aic gorí faittó. Kintu yían no goré, ítara aró bibinno decóttun Rohingya, Arkanor bútottun basá basá manúic, zodiyo añára onorar nozoror moidde tuçá fáçá óileyo, Allah kobul goijjé de, rohóm ar doya goijjé de, Allaye taráre muhábbot goijjé de, endilla manúic ón Arkanor zominor moidde zuriyóre az foijjonto Allar hókum ziyán asé, yían adai goríbolla ehóno alhamdulillah mehénotoré salai zar. Tóile diyán zinis fagi, ek to Allah taráre muhábbot goré, dutiyoto Allah, tará Allaré muhábbot goré, din yían fagi. Nombor 3, azillatin alal mu'minin. Ei dol íba manúic ún, mujahid ún, zará moidanot laimé ítara mumin ólor hañsé beci norom óibo. Zará endilla touba istigfar gorí, endilla moidani ham yíanor fúañre zuriso, tuáñrare hondilla ehteram edde izzot goré diya. Zinis yíano ARSAr bútore fagi. 3 nombor fai ono. Nombor 4. Aizzatin alal kafirin. Tará kafer ólolla beca beci sokto óibo. Aziya só Mogbagire muthóre juab der, alhamdulillah. Zalem Buddhist gormentor muthóre juab diye der, alhamdulillah. Dite táibo, alhamdulillah. Tóile tará kafer ólolla beca beci dorode zinis yíano ARSAr bútore fagi. 4 nombor fai ono. 5 nombor, yujahiduna fi sabilillah. Ehón ei ARSA 5 nomborot, 5 nombor alama ziyán, tará Allar rastat jihad gorér no só. Alhamdulillah, tará borpur mukabela agó goijjé, ehóno gorér, mumikká goríbo. Zinis yíano fagi. Yujahiduna fi sabilillah, alhamdulillah. Allar rastat tará jihad gorér. Goijjé yó, gorér, goríbo. Zinis yíano fagi, 5 nombor fagi, yíano 6 nombor. Wala yakhafuna lawmata laim. 6 nomborot, tará duniyair hono dóronor bagawot, duniyawi malamot, kil kal, inore care no goríbo, hóuf no goríbo, no dhoraibo. Allar waid ziyán asé, yían moto tará kodom solibo, yían moto kodom uçáibo. Córiyotor pabon ói. Tóile ARSA honikore dhora no hono, cúdu Allaré dhora de. Alhamdulillah. Tóile zinis yíano ARSAr bútore fagi. Ei ze sóuwan alamot zin boyan goijjé, zinis ín fagiyé, ei se ARSA íba hók tonzim. Etolla zarar bútore ehóno kil kal asé, onora Kuran hádis gaçi gori só, kintu zará kil kal gorér, un uggwá dú Kuran hádis gaçi oinna no. Hoito nofsani háhec moto din guzara gorér, nofsa ammara moto din guzara gorér, tobe añí hoóidde asá, añí ARSAr kiyó no. Illa tará hók hotá asé de endilla ekkán zinis tuli dóillam de onorar muntu. Acá gorí buzí faijjó. Etolla añí Kuranor ayate korima zibá asé, íbar sármormo yá sóuwan alamot ín boyan goijjí diye. Ei sóuwan alamot ín eçé faa zar no só. يحبهم ويحبونه، أذلة على المؤمنين، أعزة على الكافرين، يجاهدون في سبيل الله، ولا يخافون لومة لائم، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Tóile ei ze sóuwan alamot zin asé, ín ARSAr bútore zará ahéri touba istigfar goríyore ei tonzim ibá somporke báfa sinta gorí saibá, hámaká zinis ín tui deiba. Illa tobe kil kal goróinnar obáb to nai. Tobe añí yían hoóidde zará dida dondot asó, hók ne na hók ne, sondot asó, onorálla hoiyí de. Allah subhanahu wa taala biyagunor buzí amol goríbar toufik douk. Añí ARSAr kiyó no bazi ól. Bout din mukhalefot goijjí. Ehón céc boiyos. Hókkan zatir muntu tulí dóronnan zimmadari, Allar hañsé zaiyóre zuabdihi gorá foribó. Añár hoborot onorá no zaiba, onorár hoborot aññí no zaiyum. Yar agor 100-200 bosór agor manúic nái, muúmikká 100-200 bosór foror manúic ó no táibo, añára onorá ó no táikkum. Tóile sutorang zar zar amol tete gorí, hoborot zo, ahérator saman zugar goró, ar biyagúne iman amole duniyattún zaibolla Allah pake toufik douk, ahéri touba goró. Bugzo, adawoti, ducmoni, maramari, galiguluc, háçaháçi, iínottún biyagúne forhéz goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.